Belai khe hambai ma margo. Tini chwng o Desrai Para, Raima bisini. Tini oro joining program. Chini oro joining wngphaikha BJP IPFT ni yakarwi pas poribar tei 12 voter. Chini oro joining wngphaikha. O joining go chini takhuk tei bukhuk rok jotto borokni kokthaino saka. Tamni BJP IPFT o tongwi borok chini borokni odhikar ni bagwi Tiprasani manthai sukthai oboni bai borok kunu phano saya. Borok kunu phano khaiya. Lama kwrwi, borokni twini bebosta kwrwi. Etodin borok kosto khlai, soijo khlai tongkha. O tabuk bubagrani saklumo phaiwi thansani marino twiwi kaham phano hamya phano bubagra bai tongsinai. O wansukmung wansugwi borok phaikha. Oboni bai borokno chwng khabai khubai lamsogo. Chwng borokno tini chwngbo jotto chini je block committee, sector committee, tei chini sub zonal chairman jotto joma khlai thansa khlai borokno chwng lamsokha. Aswkno hambai.